Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun realiza enkontru avaliasaun interministeriál ba progresu no obstákulu husi implementasaun Planu Asaun Nasionál 2021 to'o 2030 ba ema ho defisiénsia. Enkontru avaliasaun interministeriál ne'e realiza iha Suai Room, Timor Plaza, Dili, sesta-feira, loron 15 fulan Setembru tinan ne'e. Ministra Solidariedade Sosiál i Inkluzaun, Verónica das Dores hateten, iha enkontru ne'e halo diskusaun no aprezenta relatóriu husi liña progresu durante fulan neen nia laran, hodi identifika progresu, dezafiu no foti solusaun. Planu Asaun Anuál ba Ema ho Defisiénsia tinan 2024, inklui aprezenta planu harii sekretariadu no polítika ema ho defisiénsia ba Konsellu Ministru hodi hetan aprovasaun. Sira ohin ne'e halo diskusaun, no mós aprezenta relatóriu liña progresu durante fulan neen nia laran ne'e. Para ita haree saida maka seidauk kompleta, ita bele halo kompleta, tanba ne'e Planu Asaun Anuál ba Ema ho Defisiénsia bele 2024 mai, ita bele mós tau ona planu ne'e ba atu halo oinsá maka ita bele harii sekretariadu no polítika nasionál ema ho defisiénsia iha Konsellu de Ministru para hetan aprovasaun i Entretantu, Deputi Embaixadora Austrália, Susie Wilson Welelea, kongratula membru organizasaun ema ho defisiénsia, tanba halo esforsu maka'as asegura di'ak liután ona ema ho defisiénsia. Ha'u hakarak kongratula parseiru organizasaun ema ho defisiénsia sira ne'ebé marka prezensa ohin. Sira-nia esforsu maka'as iha dékada rua liu ba asegura ona inkluzaun defisiénsia ne'ebé agora sai importante no krítiku iha governu atuál nia ajenda. Ita hakarak asegura nafatin atu ema kontinua rona sira-nia lian, tanba koko prátika prinsípiu na Husi programa ne'e hetan apoiu husi Governu Austrália. Partisipa iha enkontru ne'e mai husi CNE, asesór asuntu inkluzaun sosiál, Gaspar Afonso, no partisipante sira seluk. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.